2017-мӗш ҫулта ял тӑрӑхӗнчи культура керменӗ проекта пурнӑҫлама ҫӗршыв тата республика хыснинчен 40 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Унпа мӗнле усӑ курнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Тӑвай тата Канаш районӗсене ҫитсе паллашрӗ. Темиҫе уйӑхра Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнчи культура керменӗнче тӗплӗ юсав туса ирттернӗ. Ун ҫумӗнчи вулавӑша та ҫӗнетнӗ, пӗтӗмӗшле ӗҫсене пурнӑҫлама 1 миллион ытла тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫал эпир кантӑксене ылмаштарнӑ. Веҫ пӗтереймен пулсан та, ну веҫ пӗтеретпӗр. Клубпа юнашар спортзал пур пирӗн те. Тӗрлӗ спорт вӑййисем иртеҫҫӗ. Республика шайӗнчи таранах иртеҫҫӗ. Районти те хамӑр ялти кӑна мар. Унти кантӑксем питӗ япӑхчӗ. Ҫав кантӑксене веҫ типтерлесе, ылмаштарса, ремонт туса ӗнтӗ турӑмӑр. Светне те ылмаштарчӗҫ ял халӑхӗ пулӑшнипе, ҫамрӑксем хӑйсем тӑрӑшнипе пулчӗ вӑл. Тата ӗнтӗ юсав ӗҫӗсенче ӗнтӗ сӑрлани ӗнтӗ. Сӑрланӑ, типтерленӗ. Но тумалли питӗ нумай. Чӑнах та 1981 ҫулта тунӑ клубра ӗҫлемелли чылай. Урайсене ҫӗнӗрен сармалла, сцена сӑн-питне тирпейлемелле. Ҫак районти Мучар ялӗнчи клубра вара ҫак ӗҫсене пурнӑҫланӑ та ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулсенче кунта ҫурт тӑррине, ӑшӑ пӑрӑхӗсене, кантӑксене тата алӑксене улӑштарнӑ. Халӗ вара клуба ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, музыка инструменчӗсем туяннӑ. Культура ҫуртӗнче час-часах юрӑ-ташӑ уявӗсем иртеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Карӑклӑ ялӗнче культура керменӗ те республикӑри клубсене оборудованипе тивӗҫтерес конкурсра мала тухнӑ. Ҫавӑнпа вӗсене 450 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Кунпа ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсем туяннӑ, клубрах юрӑ сасӑ ҫырмалли пӳлӗм тунӑ. Халӗ ӗнтӗ клуб ҫумӗнчи ансамбльсен е юрӑҫсен юррисене дисксем ҫине те ҫыртарма май пулӗ. Батарейсем ылмаштарнӑ, алӑксем ылмаштарнӑ, чӳречесем картинка ҫинчи пек вӗт халь. Хутсассӑн та ӑшӑ халь урама тармасть, веҫ хамӑр ҫакӑнта юлать, культура ҫуртӗнче юлать. Ӑшӑ, таса. Ӗҫлемесӗр пулмасть вӑл япала. Халь ҫаксене ремонт тунӑ хыҫҫӑн пирӗн патне халӑхсем киле пуҫларӗҫ. Иртнинче килчӗ Петр Ермолаев, халӑх топ-тулли. 2018 ҫулта та ял тӑрӑхӗнчи культура керменӗсене юсас тата ҫӗнӗрен ҫӗклес ӗҫ малалла пырӗ. Ӑна валли федераци тата республика хыснинчен 40 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин.